Bawipa, tuchun caan hna hin Bawipa, a voi linak North America Thau Fellowship. Tel duh ve ko nain Pathian nih nunnak a hlatmi hna, ni a deih ti lomi hna, hika North America ram ah si si hna seh, hmun dangdang i i tel a duh ve ko nain a kan telpi kho lomi hna, zan titi tiangah kan ruak vawlei ah a ṭhami minung hna upat peknak ah kan dihlak tein kan dir hna lai i mi pakhat tein upat peknak ah. Ha la cang tampi kan i lawm nan cu ko tampi kan i lawm. Donnak kan van tuah lai kan ngaihchiatnak vialte kha Pathian nih lunglawmhnak in a kan thlennak ding ah tuchun ni kan phanh khawhnak ding a si. A ram khan ram khan cun kan ti lai lo i Kawlram in le ramdang paohpaoh i tuchun ni ah kan hmanpimi minung kha zaangfahnak tein kan dirpiak u law kutbengnak ne hika minung nih kan don hna tinak ah kutbengnak in kan i dong ta hna lai. Ramdang le Kawlram in hong ummi ong phan komi minung ha kan kan i lawm. Siahcun state dang in hika North America ram chung ummi state dang i ummi minung vial phan komi kha zaangfahnak te kan dirpiak law kundeknak in donnak kan van tuah ta lai. Atu kan pa le te Pathian nih thaw kan chuah. Kan khuami Thaumi hi international level in rian a ṭuan khomi minung tampi kan ngei hna. Cucu tuchun ah hin upat hmaizah te kap te roca te pe kan duh hna. Pu Hre Kio kan pa fimthiamnak ah hmasa i fimnak lei ah kan bochanmi a si caah hika hin upatnak roca kan pek si. Dr. Hai Vung Lian, amah cu kan miphun kan ram a kilkamtu le Thau a cawisangtu bochanmi kan pa a si caah upatnak kan i pek. Bu Chung Hre. Reverend Dr. Si Dup Kang, vawleicung Chinmi chungin kan biaknak le kan miphun kilvennak ah bochanmi kan pa dirhmun in rianṭuantu pakhat na si caah upatnak kan pek. Reverend Dr. Cung Lian Hok, vawleicung Chinmi chungin kan biaknak le kan miphun kilvennak a bochan mi kan pa dirhmun na si caah hika hin upatnak kan pek thang ne. Kan khua kawmpi North America kawmpi ah hin a vui linak tiang kan phan ko nain minung hi a ṭhang lei maw kan panh a ṭhang lo lei ti kan zoh si cun minung kan ṭhan bantukin kan ṭhang thluahmah tiah keimah hmuhmi a si. Mi cheukhat nih cun a zor lei kan kan a zor lei kan panh ko tiah ruat minung khi a hawng lomi minung tu an si tiah ka ruah. A hawngmi minung caah cun ṭhanchonak si ko. Cucaah cun hi bantuk thil kan tuah te pawl ah tu cu ni a hongmi minung vialte he si tei dang i kan tuah si zongah lungthin khat tein lungrual tein kan tuah khawhnak dingah nangmah le keimah thau hrinsor simi thau mi simi vialte nih rian kan nei ko ti kha i thei hna usih ti kha Bawi min tein ka sawm hna. Ahohmanh hi i rit awk um lo thau ko sersiamnak caah ahohmanh hi rit ding kan nei hna lo. Nangmah le keimah hi kan i ding lo si cu tuisun ti thau hi a rawp ciahmah mi aa rawp cuahmah mi khi aho nih dah a tunmer hnga? Cucaah cun khi tunmernak ding ah cun tho usih law san hna usih an ti mi mitlang te khin kan dihlak te ahohmanh rin lo tein kan dihlak tein Hi khawmpi he pehtlai in khikhe kan lungthin am cio seh ti kha Bawi Khrih min tein kan sawm hna. A voi na North America khawmpi cu lunglawm kan nuam tein Bawi Khrih min hmang bik in hika hmun in kan sawm hna. Lunglawmhnak tampi ka nei cu kan hai. Kei hi upat lei ka si i Roca pu ding tlak zong si lo nain roca pekmi chungah aa tel ve caah hin North America Organization i rian a ṭuanmi hna upa nan zapi cungah ka lung tampi aa lawm ti kha kan chim a si. Tawi um lo, sa um lo, ropui bia cu a ngaitu nih zulh ding le tuah ding lawng a si ko ee ti te kha kan chim hmaisa kan duhmi a si. Mino le fimcawnnak timi tlangpi in bia na chim lai an ti tik i ka lung i a hung chuak ngaimi cu Sangpui pa te hna, Robert Siang Lian te hna, ca kan rak cawn lai i cacawn sianginn kai kan duh tuk i kan intuarnak kha chim loin ka um kho lo. A hmasa bik ah cacawn kan duh tuk i mi do cawi i kan vahnak le kan rak ton lonak te hna kha hmaisa bik ah van chim ka van duhmi si. Hi sianginn kai hi kan duh tuk kan rak duh tuk ning hi zei nih dah a kan fial hnga? Zei nih dah kan hnulei in sianginn kai tiah a kan nam hnga ti kha atu zong hin a ruah awk ka thei lo. Har takin kan rak kai i kan kaimi chungah hin pakhatnak i van chim ka duhmi cu tangriat ka van awn ah khan tangkua tanghra cawn ding kal ding ah khan tangka fang khat hmanh kan ngei lo. Sahlawh rualchan deuh hngalh deuhmi an chungkhat sinah chun nitlak tein kai thawk i an ṭumbut le an dappin lungthu ah zaangfahnak tein na cawn ka duh tuk ee ka rak ti hna i cu lio ah cun thau khua zeitluk in dah kan har tangka fang khat hmanh cawi awk ka ton lo caah tangriat ka cawn in kum khat zeimaw zeimaw tuah in kaa din. Mah cu lio ah cun upadi cawn hi ka lungchung ah ka rak duh tuk i sianginn ka kai khawh lo ahcun upadi cauk kaa cawk lai i cu upadi cauk cu ka rel lai i upadi hi ka thiam lai timi kha ka thinlung ah a rak um i atu saisi chuak lam an cawh lio ah khin Thualam le Phunlipi kar ah ni 14 bai lak in lam ka rak co i lam contract a tuahmi nih an ei dih an ti i ni 14 ka tuah ahcun tangka fang 14 le vai tuhmui pakhat an rak ka pek ve. Cun a hung um i cawnnak ka neih lo caah cun double in atu lio an rak tuahmi hi 58 kum kua hrawng ah khan double in mi thil kha a phurh i Mizoram a tung khi a rak cul hna. Cu ka rak cul lio ahcun Mizoram khi nih kan hrin thar an rak ti ko nain khualcung an rak rem lo i inn 30 te hna nih an rak ka don lio caan kha kan pham ah cuang a lungthin ah a hung chuak ngaingai tawn. Cucun India lei cun dahmei rawl an timi le hrangkha timi le khi ka van dawh te kong in ka van khumh i atu Hakha peng le Ni peng dihlak cu cul khin ka rak zuar hna kha a mitthlam ah keimah le keimah khi ka hong cuang. A tawinak in van chim ahcun Thau khua in Falam ah ca kan cawn ahhin Paikawng rang in Paikawng nganpi in kan nu le nih lektheu an ti i an phuncar le ai thing le kan riahcaw le kan kan puan zun khat te i kutin pei Paikawng rang in si mu ban ah te khin ral khin kan tlung kan kal tawn i Paikawng vai bu in sianginn kan rak kai ti zong kha van chim ka duh. Angki zun khat, bawngbi zun khat, puan zun khat in kan rak kai caah zan zong ah hin kan rak i hngilh kho lo i kan i let lengmang i khua a dei tik suimilam pahra zinglei suimilam pahra hrawng khin kan taksa hi a cawl kho men in kumpi hi kumpi kum khat chung kum hnih chung tiah kan kan cawnnak in kan rak um. Cu bantuk cun harnak ing bu tein ca kan rak cawng. Le ka hei chim duhmi cu atu fanau hna nih hin mah bantuk tiang in ca kan rak cawnmi zong kha nan chan le kan chan hi tahchunh hlah u nan ti ko lai nain cawn awk phu kan si ko ee. Cacawn le fimnak hi fawi tein hmuh i tim hlah u law timi te kha ka van duh. Le khi caan lio le sihni kum 20 30 ka van ṭuan i ka um ding ka ṭhut dir ning ka van ruah tikah hin Aristotle Greek philosopher pa scientist pa nih a chimmi fimcawnnak hram cu a kha i a theipar cu a thlum timi kha keimah bak ah hin a chuak ko timi te kha von chim kan duh hna. Cucaah cun fale nau mino hna nih fimcawnnak hi fawi tein ca zong zoh set loin thlacamnak te hna in ka awng lai ee, mipi puam ka si lai ee ti kha ruat cicet hlah u. Camipuai lai zongah thau hlah u, der tiang bak in ca zoh u ti te hna zong kha von chim ka van duhmi si. Vawleicung mifim hna nih hin fim cawnnak a ṭhat ning le fimnak a ṭhat ning hi mi tampi nih an chim i nan rel cio lai kan rel cio i cu chung cun tlawmpal te von cheuh kan van duhmi hna cu tleicia Zipeng Zahu nih a rak chimmi hi van cheuh kan van duhmi hna a si. 1950 le kum sarih 50 le kum riat lio ah hin Hilchin Student Magazine timi an rak tuah i cuka cun Zipeng Zahu nih ca a rak ṭialmi cu atu lio caan te ah hin naingan tama politician hi kan herhmi a si lo he. Kan herhmi number pakhatnak cu education fimcawnnak a si. A number pahnihnak ah kan herhmi cu education fimcawnnak a si. Number pathumnak ah kan herhmi cu education fimnak a si ti kha a rak ṭial. Mino hna nih atu caan in ṭha tein ruahmi cu nan rel lai, nan tuak lai, nan theih ko lai nain nainganzi thinlung ah a tak ah lut rih hlah u, fimnak biatak tein cawng u timi te kha von chim ka van duhmi a si. George Bernard Shaw, Bernard Shaw hi nan theih ciomi si. Irish playwright a ṭialtu pa a si, nan hngal ko. Ka cu pa nih cun ram pakhat khua pakhat ṭhanchoter kan duh a si ahcun a chung i a ummi mino hna kha. fimnak kan cawn kan hmasa hna a hau ti. Thau khua ṭhancho khawhnak ding ahcun Thau khua chung i a ummi hna mino kha fimnak kan cawnter hmasa hna a hau a tinak a si. Nelson Mandela nan ti bantukin President of South Africa nih a timi cu fimcawnnak cu vawlei pumpi thlen khawhnak caah hman khawhmi hriamnam ṭha bik a si. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Vawlei pumpi thlen khawhnak ding ah hin fim cawnnak, fimnak hin vawlei pi kan thlen Thau khua kan thleng lai, thau khua kan ṭhanchoter lai ti ah hin mihrut minga cathiam lomi nih thlen khawh si lo ti kha fiang tein kan hngalh a hau. Then kan tu cun ca kan cawnter hna lai cu cacawn nih fim cawnnak cu the most powerful si ti kha van chim ka van duhmi si. Le tu caan in Obama nih rak ti bantukin we need change. Thlen kan herh. Thlen kan hau hrimhrim. Thau kan um ning, thau kan khuasak ning, kan lungput nizan timi ah khan thau khua cu kan semnak khua a si timi Facebook ah ka ṭial mi kha a hmumi zong nan um lai i cu bantuk khan thau kan lungput hi zeihmanh nih a sersiam khawh dingmi a si ti lo. Pathian nih talkal in a kan kal lawng le fimnak biatak te kan cawn lawngah thauram cu ai thleng lai, thaumi cu ai thleng lai i kan ṭhangcho lai timi te kha ka ve chian ah ka van chim duhmi a si. Fimnak hi zeitluk in dah ṭhat? Fimnak hi zeitluk in dah a herh timi an van chim duhnak a si. Aristotle nih cun an theih cio ve mifim Greek philosopher a si i amah nih cun a nungmi le a thimi an i dan tuk te hin cawnnak a ngeimi le a ngei lomi cu kan dang a ti. Cucaah mithi nih hin zeitluk fim le zeitluk ṭhawng an rak si hmanh ah an thih hnu ahcun thil an thleng kho ti lo. Zeihmanh an thei ti lo. Thau khua sersiamnak zongah an thleng kho ti lo. Cacun minung kan sinak ding hin fimnak cu a hau timi te kha van pek ka duh. John F. Kennedy cu American President ah kan theih bikmi si. A zate minthang a si kan theih bik cu si le anih nih cun if we neglect education, we neglect our nation a rak ti. Din a si fimcawnnak kan daithlan a si ahcun kan miphun kan daithlan a si ee ti. Fimcawnnak Thau fimcawnnak kan daithlan a si ahcun kan khua kan daw lo, kan khua kan daithlan timi te kha biatak tein fa le nau hna nihin i a voihnihnak Thau khawmpi a rami hna nih nan thinlung ah biatak tein i seh chih u law timi te kha ka van duhmi a si. Ka van pe rih lai. Thau fimcawnnak ding ah hin Thau fimcawnnak ca hin thazaang zeitluk dah na chuah? Thau ṭhanchonak ding hin phaisa thazaang zeizat dah na chuah cang ti kha nangmah mah van i check hmanh law ka van chim deuh te lai i Laimi tampi hi kum 20 30 si ni ka rian ṭuannak ah hin khua ka zoh i ka hmuhmi hna cu zei khuaruat lo bak in Cawpi khi zing ah kan thlah i a tlonnak tawn te ah a tlong. Zanlei ah kan von kal i kan hlennak tawn te ah kan hlen. Mah bantuk kha kan tam. Le America na kan phan i tiah sang tuk ah ruat hlah u. Nan ihnak ka le nan rawl einak ka hmun tein nan rianṭuannak ah nan kal i nan rianṭuannak in nan ihnak le nan rawl einak hmun tein nan kir peng ko. Le cucaah cun biatak tein khua kan ruah a hau. Khua kan ruah tikah hin kanmah innchungkhar ca le sahlawh rualchan ca lawngah ruah lo ding. Sahlawh rualchan le kanmah ca cu a ruah ol te ko lai. midang caah ruah a hau timi te zong kha van chim ka duh. Nihin ni caan ah hin fale nau hna, Thau khua na daw maw? Thau ram na daw maw? Van in ti selaw pakhat cio van hal selaw hi cu ka daw lo timi kan um bak lai. Thau ram ka dawt, Thau khua ka dawt, Thau mi ka dawt hna kan ti lai. Le Reverend Dr. Hai Vung Lian nih semnak Lairam a timi a blog kha nan rel tawn cio lai i cuka ah khan dawt timi kha a ṭialmi kha ka lung a piang tuk. Dawt timi a ṭialmi ah khan dawt timi cu abstract noun a si i tongh khawh lomi, hmuh khawh lomi, ṭhial khawh lomi a si a ti. A si i cu dawtnak cu zeitindah kan hmuhsak hna lai ti Baibal ca Paul zong nih hin a hrilhfiah lawng in a hrilhfiah i dawtnak hi zeiset dah a si ti kha a chim kho lo ti. Sinain Dawtnak kan timi cu tuahsernak in langh ding tu a si tiah a blog ah a ṭialmi kha ka rel lengmang tawn. Le a van pehmi cu there is no love without suffering timi kha a si. Kan phanam cu nan thei ko. Temtuarnak um loin ka dawt e ka dawt e ti i ka lawng i tuahmi khi dawt a tling naisai lo ee ti kha a kan ṭialmi a si. Dawtnak kan timi cu ka lawng in kan dawt timi thaumi hi kan ngai tuk he kan in dawt tuk hna he kan sia nan herh tuk tiah Facebook i ṭial khi cu kan thiam ngai nain kan lungtak a si bak lo ti kha fiang tein ka hmuh. Le cucaah cun dawtnak kan timi thau khua ka dawt, thau ram ka dawt, thau mi ka dawt hna ti a si ahcun kan kaa lawng si awk a si lo, kan tuahsernak bak in a langh ding a si ti te kha van chim ka duh. There is no love without suffering ti kha. Le ramthumnak a phanmi thau mi kong ka ruah tik le zahan zan meeting hna ka ruah tik ah hin ngaihchiat awk ngai cu si ko. Zeicahtiah cun kan bil hmanh kan i pe kho lo. Kan fale zohnak hmanh ah kan si kho lo. A thla le thla zong kan ton lo eh. Cuticun khat kan ce tangka sawm na thawh cu zei ti kha nan van ti. Le cucu ka ruah tikah Thaumi nih an chim tawnmi cu ramthumnak a phanmi Thaumi cu ee kan Joseph nan si an ti. Joseph cu zei bantuk dah unau zohchung hna nan theih. Kan kengruhpi nan si ee tiah an kan nan ti nan ti hna. Kan suttung nan si ee an ti hna i ṭha tein ruat hmanh u. Nanmah dah chim duhmi cu nanmah lo cun kan nung kho lo ee. Nanmah lo in cun fimnak zong kan cawng kho lo. Nanmah lo cu kan khua hi a ṭhang kho lo ee an tinak hi a si. Cucaah cun Thau khua cu zeitluk in sual hmanh hna seh, zeitluk in an lungkhong hmanh selaw kan fale a si. Ramdang a phami hna fale an si tikah nu le pa nih fale khan na ṭhalo ai tiah khan thawt phung a si lo. An chim an relmi nan theih liangluang ko lai nain kan fanu kan fapa hna kan dawt cukmakmi hna kan ngaihthiam hna bantukin ngaihthiam an hau timi te zong kha van chim ka van duhmi si. E, hika lakah nan upa bik kum in upa bik ka si caah mawhchiat zong ah nan van ruah sual a si ahcun Thau khuami ramdang a phanmi hna hi pekṭhenh lei ah thawhbur lei ah nan thazaang a der bak ko. Kan har tuk cu te nan ti len lai i midang he tahchun cu nan duh lo nain midang kong te biatak tein kan ruah lengmang a hau. Zeitluk in dah an khuan rep, zeitluk in dah an tlang an rem timi zong kha ruah i Thau Grace Foundation kan van tuah i ca nan ṭial tawnmi ka zoh tikah hin minung thongkhat ah hin a tam bik zakhat nih ṭha tein hmaan tein nan tho bak lo. Cucu atu caan te biatak tein kan ruat la ti te kha ka van duhmi si. Le khon le bur te hna kan bil te hna kan pe kho lo khat khi kha hmailei ah phunzai lo tein nunnak kan timi hi zeidah a si? Dr. Einstein nih cun nunnak kan timi cu midang ca i va nun khi nun sunglawi a si ee a timi kha philh lo tein kan nunnak hi keimah le ka nupi ka pa le ka fale caah cun von nung ning la awl te ko sihmanhsehlaw midang caah nun ding a si timi te kha ka van chim ka van duhmi si. Le phungchimtu pasarih hlei khat ah khan nan von hmuh i mah ah khan fimnak hi a sungmi ro a si, a nungmi caah laksawng ṭha a si. Cucaah kannih vialte nih hin laksawng ṭha ro a ṭhami kha kan khua caah ro hna a si. Ka van pe ko rih lai. Kum hnih ah voikhat si. Maikum nan tuah ni nan tuah kan tuah ṭhan tikah zeitindah minung kan um lai ti ka thei lo. Mah cucaah cun fimcawnnak kan timi hi phun hnih in ai ṭhen i secular education, religious education ti si i biaknak cawnnak phun kan ti in ai ṭhen caah hin biaknak lei ah hin atu ah kan pa le kan van timi hna le kei ca cun ka nau le ka van timi hna tam nawn te PhD tiang pha an um tikah a za cang ti cu si lo nain kannih nih biatak te kan van ṭan dingmi hi secular education a si ee. Tuchan ah BSc te hna BA te hna nih hin ram a hruai kho ti lo, a zaat ti lo. Mah ca cu fale nau fimnak a cawngmi hna nih hin master degree a si lo ahcun PhD phak ding hrimhrim kha nan target siseh, nan i timhmi siseh ti te zong kha vun chim ka duh. Le rianṭuan sami keimah he ruai na ṭuanmi vialte le hawikom hna zong ka ruat. Midang dang, khua dangdang le ramdang ka van ruah tik hna hin fimnak cawng liomi le a hmang cuahmahmi hna kha biacah kan van duhmi hna cu ti cu zeitluk hmanh in thiang selaw a rawnnak thawl kha a thur a si cun ti thiang a si kho lo. Mi pakhat khat cu fimcawnnak le fimnak ah zeitluk hmanh in sang seh, zeitluk hmanh in thiam selaw a lungthin a thurhnawm a si ahcun hmantlak lomi fimnak a si. Reng a sangmi hna, reng sangmi sa uchun he bantuk reng a sangmi hna Lairam le Lai miphun caah a ṭuan lomi hna minung tampi an um. Catang sang pipi an si nain midang ca rian ṭuan lomi hna anmah innchungkhar ca le an rian te lawng a ṭuanmi hna minung tampi an um. Cucaah cun cucu number pakhatnak ah kan lungthin zong hi thiang seh timi te kha van van chim ka duh. Pahnihnak le a donghnak ahcun fimcawnnak kan a cawngtu le a cawngmi hna hi biatak tein kan i zuam a hau. Le cucu zeitindah an van langhter ti ahcun Reverend James Sang Awi a pe lio ah khan a nun lio ah kan Lairam hi Eden thar ah ser u sih timi ah khan hitin a ti tawn ti ahcun lo lam lo ah a kalmi pa pakhat a um i cu lo lam a kalmi pa cu facang tun a rit taktakmi pahnih hrawng a hmai ai kun i a tlungkalmi kha mah hi zeitindah ka tuah lai a rit tuk a ti i micheu an hong i cawleng na hlan nai hlan lai ta cawleng an ti a si lo a ti hna pakhat an hong i ah mah hi cu midang i sawm hna an ti a si lo a ti a si cun zeitindah si kun an nan ti tikah khan kanmah holh cun kai hne lai ti cawleng hlan zong si lo midang bau zong si lo kai hne lai a ti cucaah cun dawtmi pa le nau hna a cawngmi si u a cawmtu si hna selaw i hnek bak a hau santlai lo buin thau ṭhanchonak fimcawnnak mino fimcawnnak in i hnek bak a hau. A pe siangmi hna hiti hi kan mithmuh le kan kuttong ah hin pek a siangmi hna hi an nunnak chungah an chambau bal lo. An techin an fapar tiang ah hin zohchawk awk in an nung i duhnung in an nung ko ee ti te kha kan chimnak in ka bia ka van donghter. Hi vawlei ah hin nuamhnak kawl in na vai tawn maw? Na kawl man seh, na hmu kho hlei lo, mei aa lawmhnak a um lo ee. Nitin Bawipa, nu ci ko law, a dawtnak nih an sawm zungzal. Na um ning kha a ngaithiam duh ee, na sinak bang kha an ngah peng ee. Aw zum ko law, pek ko law, Bawi Jesuh an law lo ee. Tlau cang hmanh law, ngaithiam duh ee, nang lo ee. A sawm zungzal. Zei can tiang dah Bawipa na ka dah? Na tlaunak ca sau cang lo maw? A kir cang law, na tlai sual lai, an bawm duh ee, an sawm zungzal. Aw zum ko law, peng ko ma, Bawi Jesuh, an hlaw lo ee. Tlau cang hmanh law, ngaithiam ee, nang nan lo ee, a sawm zungzal. Saisi chuaklam cungah kan um timi cu an chim lengmang kan chim lengmang i kan van i thap tuk. Hi keimah ka phak hlan ah hin budget cu rak tla lengmang ko nain an rak tuahmi hi siangkhan tiang deuh a si. Hi hika i ummi hna cu nih khan tipi in thau tiang nan rak cawh. Kum thong le kum 12 kum ah khan thau a phanh caah Thantlang Hakhan Thantlang in Saukua Mawṭaw phanh caah tiin phungpuai kan rak tuah le cun Naypyidaw zong kan rak tlung ve. Cu hnu cun an pehzulh rua lai kan ti nain pehzulh tuk lem lo. Le keimah ka phak hin ang cozah lam bak pei si cu kanmah lei cun Kawl holh in lan u si ṭhan ah kan ti. Lamzung bak nih tau in lakmi si. Kadang khua le ram cu lamzung nih tau in lakmi si lo. Cucaah cu hi hi usa pek hau timi kan chim lengmang tikah budget kha kan van hal i tam ngai tla i kong chungah khan Hakha in Thantlang kan lak le Bungtlang in Tipi le Ṭio ai tonnak kan lak kum budget kan cawh dih cang. Le Saisi lam cu vawlei cun Thakut kan cawk cang. Le a tangmi cu kum budget thawk in lung an phah lai i kum vui budget cu Summit Road kan ṭia lam phah ding in cu.